Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chase ase. Aji Dubagaon Village Council Hall laga inauguration program thakishe. Etu program te Sharmila Momin pra chairperson kurishe. Aru welcome address tu chairman Diganto Sangma pra dishe. Utu te Kahuli Singma, Chief Engineer PWD pra Council Hall tu inaugurate kuri dishe. Village Council Hall. Members of this council, Dubagaon Council, Chairman and his team, for giving me this wonderful opportunity to inaugurate this magnificent building. I thank God for this wonderful day, for all of us to gather here to inaugurate this hall and to enjoy. Moi khan bi manu apni khan bi nohoi thakibo. Kote boya koile moi Dubagaon koile sob manu to Assam te ase bhai. Moi to advertise kura nishina, moi to Dubagaon advertisement kura nishina ase, kintu moi tamali kuri thake. Hodai manu khan ke Kohima te explain kuri thake. Apuna ghor kot ase Dimapur te koile, Dubagaon kote kobo, Assam te ase kobo. Hodai to explain kuri thake. Etu pra advertise la dam to ami ke dibo lage. Etu tamali kuri thake. Etu enika nishina, kula to ekdam sopna nishina ase moi karne.